Saluton, kai bonvenon al nova Zamenhofa medito. Ĉi tio estas la kvara medito sur la vortoj de la fama parolado en Bulonjo ĉe Maro. Kai mi legas el paĝo 361. Ni parolis hieraŭ pri la modestezo della conveno kai la sanctezza della conveno kai nun estas tre forta vorto por clarigi ne kio ne estas la conveno sed kio estas la essenzo della conveno. Fakte daŭrigas Zamenhof, sed tra l'aereo de nia salono flugas misterei sonoi. Sonoi tre mallautai, neudeblai por l'orelo, sed senteblai por ciu animo sentema. Gestas la sonoi de io granda, ciu nun nascigias. Tra l'aereo flugas misterei fantomoi. L'oculoi ilin ne vidas, sed l'animo ilin sentas. Ili estas imagoi de tempo estonta, de tempo tute nova. La fantomoi flugos, en la mondon, corpigios, cae potenzigios, cae niei filoi cae nepoi ilin vidos, ili sentos, cae juos. Tiu vorto esas tre famae. Mult foie oni laut legis ilin, sed ciu ni prenas iom da tempo por mediti sur ili? Do tivi misterai sonoi, misterai fantomoi, qui flugas tra l'aero, estas la nova sento de la espero, la poemo quio farigis, himno de esperantismo. Imagoi de tempo estonta. Do esperantistoi estas avangardo dell'estontezzo la Zamenhof. Do volle ne vole, frue mal frue, la tuta homaro igios tut monda granda familio la Zamenhof. Kai l'esperantistoi estas la avangardo kiu montras ne nur che tio eblas, sed che tio estas reala. Ni povas starigi al ni la demandon, ciu ci tio estas tiel revoluzia kai tabua por multai homoi, che Esperanto estas malacceptata, ec kiam oni montras la empirien factoin, giuste pro la grandiosezzo della ideo. Facta estus multe pli simple la multae homoi che Esperanto ne vivus en tutte, char facte mult foie giornalistoi diras Esperanto estas anca ora ucenini ne comprenas kial, sed ni devas accepti la aferon. Ciar estas mal facile accepti la realezzon de Esperanto. Ciar tio signifas che alia mondo eblas, cae ne en la cielo, sed nun sur la tero, en l'estontezzo. Ca estas interesse che tiui fantomi estas la ideoi. La ideoi iras inter la homoi multobligas, char se mi donas al vi ideon cae vi donas al mi ideon, ni ambo havas du ideoin, cae tio estas suffice stranga afero por varoi, char se mi donas al vi pomon cae vi donas al mi alian fructon, mi ne scias nun che mi shatus mangi bananon, ni simple interchangias la frutto in pomon che banano.
sed se ni havas du diversan ideon, che ni interchangigas ilin, interchangas ilin, pardonu, ni fin fine havas du ideon, ambau. Tio esas la povo de la ideoi. Cai pro tio la povo la ideo esas fantomo che poste corpigios cai potenzigios. Do, kio estas niei filoi cae nepoi? Esas ni. Do, ciu ni vidas, sentas cae juas citiu in fantomoin? Tio esas la demando. La medito por ni. Ciu ni sentas tion? Au ciu ni diru la tutta afero esperanto e igas nur afero practica de budgetoi, de organizoi, de tagordoi, convenoi, cai la tutto, mi diro, concludigas nur en la momento mem, cai en la priparolo della momento mem. Sen aina influo en la mondo. Tio estas mia instigo por cun mediti. Odio, mi dankas vin pro l'attento. Mi desiras al vi bonan tagon o vesperon. Depende de via loco kaj tempo kiam vi auscultas citiun podcaston au vidas citiun videon. Kai gis morgau, kai antauen, sen fine.